Ka dawtmi ka miphun hawi hna, ruahchannak le siaherhnak he nan sinah bia ka vun chim. Nizan kha February nikhat a si. Tuchun hi February ni si i dothlennak kan tuah a kum linak bak si tu hi. Dothlennak kan tuah a kum linak a si i hi chungah hin minung tampi nih khua nan ruat cio lai i zeitik in dah teinak lam kan kawl lai timi ho pawl nih nan ruah cio lai tiah ka zumh. Cucaah cun sernak he bia chim ka duhmi cu atu lio ah a herh bikmi kum li chung kan cawlcanghnak ka zoh lengmang tikah hin a herh bikmi cu peng le tlang supporter vialte le Chin cozah supporter vialte hi hmunkhat thingkhat lungkhat tein rian kan ṭuanṭi lawngah ka nawr ṭhan lai. Peng le tlang supporter vialte peng le tlang in peng le tlang min bunh in dothlennak a tuahmi vialte hi hmunkhat ah kan i fon i Chin ralkap tang tik ah hin kal khawhnak lawng nih hin teinak hi a kan pek lai timi hi kan duh zong ah duh lo zong ah kan zum zong ah zum lo zong ah a sim cu sang ko. Cucaah cun kanmah peng le tlang thinlung thinlung peng le tlang ca lawnglawng ah thil hi tuaktan ti lo in kan Chin miphun ca thil tuaktan caan a za cang. Te kan duh maw? Kan dihlak in supporter vialte hi lungkhat tein kan um ṭi lawngah hin ka mi vialte zong nih hin an kan zumh lai, an kan bochan lai caah number one chim ka duhmi cu dothlennak a dirkamtu vialte peng le tlang miphun in si loin hmunkhat te ah kan kalṭi lawng ah hin teinak kan hmuh lai ti hi a hmasa bik ah vun chim ka duh. A pahnihnak ah peng le tlang ruahnak nih ral tei lai lo timi hi a fiang cang. Peng le tlang lungput nih ral a tei ti lai lo. Chin ralkap lungput nih ral tei lai. Chin ralkap lungput nih ral a tei lai caah kan duh zongah duh lo zongah Chin ralkap tang um ṭi viar in cun training pakhat tang kai dih in cuticun ralkap thinlung kan ngeih khawh nakhnga peng le tlang thinlung in ral do loin Chin miphun thinlung, Chin lungput thinlung in ral kan do ahhin teinak hi kan hmu tuan lai timi hi aho paoh nih ruahmi a si cang caah cuan ruahmi cu tuchun ah hin a kum linak tlinnak nuthlennak tuah pah in vun chim ka duh. Kan lawh ṭhan ta lai. Pinnak ka chim duhmi hi peng le tlang ralkap thinlung in ral aa te ti lai lo. Chin ralkap thinlung in ral aa tei cang lai. Cucaah cun Chin ralkap a tang te ah hin training kai ti u selaw zungkhat tein ral tu tu selaw kan Laitlang chungin myohla ralkap vialte kan ṭhawk khawh hna lai. CDM a tuah lomi zong hi kan tlak kho dih hna lai ti hi mizapi ruahnak kha vun chim ṭhan ka duhmi cu a si. A ruang zei ruang ah dah training kai ṭi hau ti ahcun ma cheukhat cu peng le tlang ah basic training kai ko. Sihmanhsehlaw bo hnih training kai loin bo thum training kai loin an rai kha an i pe lengmang tikah hin raltuk tikah hin hana tampi tawn si timi kha theih si cang. Tahchunhnak ah CNA zong khi bo khat hmanh khi khem ah training an i pek kho ti lo. Bo khat cung vialte cu Kachin a kan dawtu kan unau hna sinah training an va kai an va kai i cuticun an rak kir tawn. Cucaah cun bo khat training kai loin peng le tlang hna nih bo hnih training kai loin bo thum training kai loin ral kan dawh si ahcun tete hmanh ah ral te nam lo ca hi Chinland ralkap a tang ti ah hin Chin ralkap a tang ti ah hin training hi a tam khawh chung a tam khawh chung kai ding ah hin for kan duh hna. Te kan duh maw? Te duh ahcun tenak lam kha kan zuh ding si. Te kan duh maw? Te kan duh ahcun tenak lam kha zuh ding a si caah atu ah hin ke ka ruahnak amah ruahnak ani ruahnak ti kha a hau ti lo. A haumi cu tehnak caah hin lungkhat tein training kai ṭi lungkhat tein rak kan tu ṭi ral tuk le zong ah hin ral tuk te zong ah hin zarhhnih a rau tawn zarhthum a rau tawn kha rau tawn ral tuk lo pi ah ka tlung ta lai ka kal ta lai timi um chung paoh cu ral aa te lai lo caah commander one commander hnatlaknak in biakhiahnak in atu kan dothlatnak hi kan tuah lawng ah hin Min Aung Hlaing le a party vialte le CDN a tuah duhlomi zong kha kan Chinram in tlai dih le tho dih an si kho timi ka chim ka duh. A donghnak ah cun Chin, Chin ralkap ṭhawnnak caah hin kan fun hau. A donghnak ah Chin ralkap ṭhawnnak caah kan phaisa thawhmi hi thawh deuh kan hau, pek deuh kan hau. Thla kan cam a hman tuk. Bawipa kan i bochan a hman tuk. Kan thlacamnak kha phaisa nih a zulh si ahcun tlam a tling kho lai lo caah ka dawtmi ka Chin miphun hna kum li chung kan dothlennak ah kan zoh tikah hin phaisa hi a pik a pak in kan bawmh hna tikah phaisa hi ningcang loin ka bawmh hna tikah dothlennak taktak ah phaisa a kalmi hi a tlawmmi peng le tlang teinak a si lomi tu ah hin phaisa a kal deuh ko timi kha a thei hnga mi hna nih an kan chim caah khan cucu chim ka duh i thei ka duh i phaisa loin ral kan tei kho lai lo. Hriamnam loin ral kan tei kho lai lo. Cucaah cun a pik a pak ah bawmhnak hi kal ti loin hmunkhat te kal khawh si ahcun teinak hi tuan kan hmu ko lai. Cucaah cun ka tha ba tuk cang tiah phaisa thawh hi rai thlang hlah usih. Ka ba tuk cang tiah phaisa thawh hi rai thlang hlah usih. Minung zeizat dah ka ba tuk cang tiah ral tu hna hlah sehlaw zeitindah dothlennak cu kan tei khawh lai. Ka ba tuk cang tiah Ho paoh nih dothlennak ralkap vialte nih ruah hna sehlaw zeitindah teinak kan hmuh khawh lai. Teinak hmuhnak caah dothlennak teinak caah phaisa zong a tam deuh kha tho sehlaw mah bia thomi cu a pik a pak ah thawh ti loin hmunkhat te kan tho ahhin a ṭhawng lai tlamtling lai caah khan lungrualnak cu teinak si kan ti lengmang. Sihmanhsehlaw teinak lam a chuahpitu kha kan Korin caah kum thong hnih le kum 20 kum hai cu Chinram caah teinak kum a si kho nakhnga phaisa tho chin u sih. Supporter vialte zong nan lung ṭhum u law teinak lam caah hin tei khotu hmun ah hin a bawm hna u sih. Chin ralkap tangah training vialte kai duh selaw Wang Commander in ral kan tuk si ahcun tiana kan hmu ko lai timi hi na zum cio kan zum cio ve. Eh mi cu tuan sang ko ca cu ṭan khawhnak ca nan dihlak kan sawm hna. Khuazing Pathian nih kan Chin miphun le kan ralkap vialte thluachuah pek ko hna seh.